بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أحاط بكل شيء علما، والذي قال سبحانه وتعالى: وما أوتيتم من العلم إلا قليلا، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الدنيا والأخرى، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المرتضى. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين على وحي السماء، وعلى آله وصحبه وذريته ومن اهتدى. أما بعد. Yang kita hormati dan yang kita cintai para habaib dan para alim ulama, para muhibbin, hadirin hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah, puji syukur kita haturkan kehadirat Allah yang selalu mencurahkan kebaikan kepada kita. Salawat dan salam kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada seluruh keluarga, para sahabat, zuriat dan pengikut beliau sampai hari akhir. Para muhibbin rahimakumullah, الحكمة الثامنة والستون من الحكم العطائية، قال الإمام أحمد بن عطاء الله السكندري رحمه الله ونفعنا بعلومه. Hikmah yang ke-68 dari Al-Hikam, berkata Imam Ahmad bin Athaillah As-Sakandari rahimahullah, nafa'ana bi ulumih. من رأيته مجيبا عن كل ما يسأل، ومعبرا عن كل ما شهد، وذاكرا لكل ما علم، فاستدل به على وجود جهله. Yang artinya, barang siapa yang kamu lihat akan dia menjawab dari tiap-tiap yang ditanyakan, dan mengibaratkan dari tiap-tiap yang dia saksikan, dan menyebut bagi tiap-tiap yang dia ketahui, maka jadikanlah itu dalil atas adanya kebodohan orang tersebut. Nah, para muhibbin rahimakumullah, apabila kita melihat seseorang yang mana orang itu selalu menjawab apabila ditanya, orang itu selalu mengibaratkan, mautarakan apa yang dia saksikan. Dan orang itu selalu menyebutkan bagi tiap-tiap ilmu pengetahuannya. Maka jadikanlah itu bukti atas kebodohan orang tersebut. Jadi artinya orang ini bila ditakuni, jawab. Ditakuni, menjawab. Ditanya, menjawab. Selalu dijawab. Ada pertanyaan-pertanyaan. Nah, ini bukti kebodohan itu orang. Atau ada orang yang selalu mengutarakan apa yang pernah dia saksikan. Apa nang ia saksikan, kisahakan. Apa nang disaksikan, kisahakan. Itu bukti kebodohan orang tersebut. Atau jua orang ini selalu menyebutkan ilmu pengetahuannya. Ada ilmu, ajarkan, ada ilmu, ajarkan, ada ilmu, ajarkan, maka ini bukti kebodohan orang tersebut. Para muhibbin rahimakumullah. Amma wajhu jahlihi fi kaunihi mujiban an kulli ma su'il. An kulli ma su'il, fa innal ijabata an kulli su'al yaqtadil ihatata bil ma'lumat, wa dzalika muhalun li ghairillahi ta'ala. Faqad qala ta'ala, wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Kenapa orang yang selalu menjawab pertanyaan? Orang ni bila ada soal, dijawab. Ada soal, dijawab. Kenapa orang ini dikatakan jahil? Karena menjawab setiap pertanyaan itu menuntut akan meliputi dengan yang diketahui. Sedangkan meliputi dengan yang diketahui itu mustahil bagi selain Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena Allah berfirman, "Tidaklah diberi kamu dari ilmu melainkan sedikit." Nah, pertama itu alasannya kenapa orang yang selalu menjawab soal dikatakan jahil. Alasan pertama adalah karena itu menuntut akan meliputi seluruh yang diketahui. Itu mustahil bagi seorang manusia. Itu milik Allah Subhanahu wa Ta'ala yang maha meliputi dengan segala sesuatu. Wa li'anna as-sa'ila qad yakunu muta'annitan la yastahiqqu jawaba. Dan terkadang pula bahwasanya orang yang bertanya ini kadang-kadang orang yang ingkar, yang kada perlu dijawab. Kada perlu dijawab. Kadang-kadang orang yang bertanya ini orangnya muta'annita, mungkir, hanya handak bikin masalah. Nah, jadi kita dituntut untuk merenungi sebelum menjawab itu, apakah orang yang bertanya ini mungkir atau kada. Misalnya kita tahu orang ini sudah dikenal orang nang anti lawan maulid. Ini orang ini sudah dikenal maulid tu padakannya bid'ah nang sesat. Maulid itu hukumnya haram, jarnya. Ke situ kemari ini sudah orang kaitu. Nah, lalu orang ini datang betakun lawan kita, napa yu hukumnya maulid nitu? Kada perlu dijawab. Inya kada maasi jua jawaban kita. Nah, kita jawab jadi masalah, jadi keributan. Karena ini orang, orang nang sudah punya pemahaman maulid itu bid'ah nang sesat. Kada perlu ditanggapi. Orang yang sudah punya pemahaman bahwa talqin itu bid'ah, mahaul bid'ah nang sesat, datang lawan kita batakun, napa hukumnya menalkinakan orang mati nitu? Napa hukumnya membacakan Yasin di kubur nitu? Sedangkan ini orang-orang nang anti dengan itu. Nah, inya batakun lawan kita bukan untuk mencari pengetahuan, kada, tapi hanya mengingkari. Nah, muta'annita. Nah, kalau orang-orang seperti ini datang kepada kita bertanya, betakun, kada perlu ditanggapi. Karena ini kada berhak untuk dijawab. Kada perlu dijawab. Nah, handak menjawab jua, jawab dengan la adri jawabannya. Napa jarnya hukumnya maulid tu? La adri. Napa artinya? Aku kada tahu. Bukan kada tahu hukumnya, kada. Kada tahu ikam ni pintar kah kada kah? Nah, itu maksudnya. La adri. Imam Malik radhiyallahu an Beliau didatangi seseorang, orang itu bertanya kepada Imam Malik 32 masalah. 32 soal ditakunakan lawan Imam Malik. Sidin jawab tiga. Sisanya 29 sidin jawab dengan la adri, aku kada tahu. Aku kada tahu. Iya, aku kada tahu. Aku kada tahu. 29 soal dijawab dengan tidak tahu. Hanya tiga sidin jawab. Ini bukti orang alim. Bukti orang yang arif. Kada selalu menjawab apa yang ditanyakan orang itu. وقد تكون المسألة التي سأل عنها لا تليق به لأنه لا يفهمها. Dan terkadang pula masalah yang ditanyakannya itu tidak patut dengan dia. Nah, tidak patut dengan dia. Karena dia kada mengerti masalah itu. Ini kalau dijawabnya kada mengerti jua jawabannya. Kalau dijawabnya kada mengerti. Nah, kada perlu dijawab. Nah, jadi apabila kita menjawab selalu pertanyaan orang, itu bukti bahwa kita jahil. Nah, jadi soal-soal orang, pertanyaan-pertanyaan orang itu dipilih-pilih. Misalnya orang bertanya lima soal, ini nang patut dijawab sekian, nang patut kada dijawab sekian. Atau ada orang nang bertanya kepada kita, ada orang nang betakun lawan kita, oh, ini orangnya kada mengerti jua mun dijelasakan, kada usah dijawab, kada perlu dijawab. قال النبي صلى الله عليه وسلم، Rasulullah bersabda, لا تؤتوا الحكمة غير أهلها فتظلموها ولا تمنعوها أهلها فتظلموهم. Ujar Nabi kita, artinya, jangan kau berikan ilmu itu kepada yang bukan ahlinya, maka engkau menzalim kepada ilmu itu. Dan jangan kamu tegah ilmu kepada orang yang memang ahlinya, maka engkau kalau tidak memberikan ilmu kepada ahlinya, maka engkau menzalim kepada mereka itu. Jadi kada sembarang kita disuruh mengajarkan ilmu. Kada sembarang kita disuruh menjawab pertanyaan hukum, pertanyaan masalah. Kita pandang jua orang nang bertanya ini. Apakah memang dia pantas? Apakah memang dia patut untuk mengetahui itu atau belum patut? Nah, bila belum patut, kada perlu dijawab. Bila belum patut, kada perlu diajari. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: ما أحد يحدث قوما بحديث لا تبلغه عقولهم إلا كان فتنة على بعضهم. Ujar Nabi lagi, tidak ada seseorang yang menceritakan, mengajarkan kepada satu kaum, kepada satu umat, dengan satu hadis, satu ilmu yang tidak sampai kepada ilmu itu akal mereka, melainkan itu menjadi fitnah atas sebagian mereka. Ujar Nabi, jangan mengajarkan ilmu kepada orang-orang yang belum sampai akal mereka kepada ilmu itu. Kalau kau ajarkan kepada mereka, itu akan menjadi fitnah. Akan menjadi fitnah. Ilmunya baik, ilmunya kada salah. Nang salah itu nang maajarkan lawan nang dilajari. Makanya kita ada terjadi orang-orang nang kada basambayangan lagi imbah mangaji ilmu nitu. Kanapa sebabnya? Ilmu tu bagus sebenarnya. Cuma yang mengajar ini kada mangarti, nang dilajari kada paham. Ilmu yang begitu tinggi, ilmu yang begitu mulia, yang mestinya menambah semangat ibadah kepada Allah, sebaliknya kada sembahyang lagi. Urang nang sembahyang bahkan dipadahakannya kada sampai. Kan sudah tabalik tuh. Urang nang sembahyang macam Nabi sembahyang, sahabat sembahyang, tu padahakannya kada sampai jarnya. Inya lawan gurunya itu nang sampai, nang kada besembahyangan lagi. Urang Jumatnya maunjun di muka rumah. Padahal dahulu urang ini kaum di masjid. Kaum. Begitu mengaji ilmu, jadi macam itu. Padahal ilmunya itu bujur. Cuma akalnya ini belum sampai menerima, nang mengajari sama, terjadilah fitnah tadi. Terjadi fitnah. Nang kaya ubat jua. Ubat tu samuaan ubat tu baik. Tapi asal duktur nang memberi ini orangnya bujur-bujur duktur, sesuai dosisnya kepada nang diberi. Orang salismaan, ya makanya Mixagrip ampat biji. Padahal ini orangnya sebiji cukup. Diunjuki ampat biji. Napa pada lamah. Kada badaya lagi. Nah, sama urang nang kada cukup akal, diberi ilmu-ilmu nang garaib ngarannya, ilmu-ilmu nang ganjil, ilmu-ilmu yang mahal diberikan kepadanya, lemah. Akhirnya kada ada gairah lagi ibadah. Nah, kada ada gairah lagi baca Quran karena ketinggian dosis ilmunya. Ketinggian dosis ilmunya. Jadi jangan disalahkan ubatnya. Ubatnya ubat baik. Cuman dokter nang memberi ini keliru, nang menerima pun hakun. وقال الشعبي رضي الله عنه: لا تمنعوا العلم أهله فتأثموا، ولا تحدثوا غير أهله فتأثموا. Jangan kamu cegah ilmu itu kepada orang yang berhak, maka engkau berdosa. Nah, orang ini memang berhak. Orang ini akalnya sudah cukup. Kada kita beri ilmu, kita berdosa. Dan jangan kamu berikan ilmu kepada orang yang bukan ahlinya, kamu pun berdosa jua. Nah, jadi kada kawa setiap pertanyaan-pertanyaan itu dijawab. Ada di dalam Al-Quran, baik di dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ada hal-hal nang baik kada tahu pada tahu bagi sebagian golongan manusia. Baik kada tahu pada tahu. Nah, karena bila tahu inya akalnya kada cukup, ilmunya, bahan-bahannya kada cukup, lalu jadi fitnah kepada dirinya. Padahal semua ilmu-ilmu agama itu, baik ilmu rendah, ilmu sedang, ilmu tinggi, samuaan ilmu itu intinya adalah menggairahkan seseorang dengan Allah melalui ibadah-ibadah jasmani dan ibadah-ibadah ruhani. Kalau ada ilmu yang membuat kita lemah semangat beribadah, itu ilmu yang salah. Salah pemahamannya. Ini ilmu bukan ilmu kita. Kita misal baca buku, tuntung baca buku asa jadi kulir sembahyang, nah, jadi kulir menuntut ilmu. Nah, berarti kita ini belum cukup akal kita untuk mempaham ilmu itu. Karena setiap ilmu itu intinya adalah mendorong semangat, menambah gairah, mendekatkan diri kepada Allah, baik jasmani atau rohani kita. Rohani lawan jasmani itu musti sama, kada mau bapisah. Tapisah mati. Sama haja ilmu syariat, ilmu hakikat itu kada mau tapisah. Kada mau tapisah. Kalau handak bujur, syariat hakikat tu musti digabung kedua-duanya. Syariat dilakukan oleh Nabi, hakikat pun dilakukan oleh Nabi. Nah, kedua-duanya musti seimbang dalam diri kita. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Wa amma wajhu jahlihi fi kaunihi mu'abbiran an kulli ma syahid minal karamat wa ma wasala ilaihi minal maqamat, li anna hadhil umura azwaqun batiniyah wa asrarun rabbaniyah la yafhamuha illa arbabuha wa ahluha, fa ta'biruha lil umum takhfifun bi qadariha wa naqsun fil ikhlas wa tamkinun li dukhulir riya, fa halaka ma'al halikin. Kenapa orang yang selalu mautarakan apa yang dia saksikan, orang yang mautarakan apa yang dia saksikan itu dikatakan jahil? Karena apa yang dia saksikan daripada karamat-karamat itu adalah merupakan rasa-rasa batiniah, rahasia-rahasia ketuhanan nang kada dimengerti oleh orang yang belum sampai ke sana. Menakbirkan, mautarakan itu bagi orang umum, itu merendahkan nilainya, mengurangi pada ikhlas, dan memungkinkan masuknya riya, maka dia akan binasa beserta orang binasa. Umpamanya, kita beribadah, sembahyang umpamanya. Nah, sewaktu sembahyang itu, kita diberi Allah kemanisan, kelezatan. Nah, ini azwaq batiniyah, rasa batin. Dan ini rahasia Tuhan. Kita beribadah ada lezat, ada nikmat. Nah, ini jangan dikisahkan kepada orang umum. Jangan dikisahkan kepada orang umum. Orang umum tuh kada mengerti itunya. Orang umum tuh kada mengerti kelezatan ibadah tuh, kada mengerti. Dan inya kada paham kaya apa ibadah tuh nyaman. Kada perlu diceritakan kepada orang umum. Menceritakan itu kepada orang umum, satu, merendahkan nilainya. Yang kedua, mengurangi keikhlasan. Yang ketiga, bisa jadi ria. Bisa jadi ria. Di waktu kita asik baca salawat, baca salawat dengan khusyuk, dengan adab nang bagus, baca salawat. Lalu guring, betamu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini azwaq batiniyah, ini rahasia ketuhanan. Ini karamat. Kada perlu diutarakan itu kepada orang-orang. Kada perlu. Dapat Lailatul Qadar, kada perlu dikisahkan. Ini karamat. Kita kisahkan, kita betamu Rasulullah, kita betamu ini kepada orang-orang yang bukan berhak mengetahui itu, nah, itu menurunkan nilainya. Lain kita lawan guru kita. Nah, guru, ulun ini bila maamalakan ini asa ada kelezatan umpamanya. Nah, pendapat pian kaya apa guru itu? Nah, ini lawan guru menceritakan itu kada jadi masalah. Atau kita ada hal-hal apa nang kita temui dalam ibadah kita, ada keistimewaan-keistimewaan nang kita temui dalam menjalankan perintah Allah, kita ceritakan kepada guru, kada jadi soal. Tapi kalau kita ceritakan kepada umum, nah ini nang bahaya, ini nang menunjukkan kebodohannya. Kebodohannya. Wa amma wajhu jahlihi fi kaunihi dzakiran li kulli ma alim minal haqa'iq wal ulum wal ma'arif, li annahu jahila bi qadariha wastakhaffa sya'naha, falau kanat indahu rafi'atan azizah ma afsyaha li ghairi ahliha. Adapun orang yang selalu menyebutkan tiap-tiap ilmu yang diberikan Allah kepadanya, disebut jahil, bodoh. Ini dapat ilmu, kisahkan, dapat ilmu, kisahkan, dapat ilmu, kisahkan. Ini orang bodoh. Kenapa bodohnya? Karena dikatakan buduh, inya kada tahu nilainya ilmu makrifat itu. Ilmu makrifat itu sangat tinggi nilainya. Dan jangan dikisahakan, jangan diungkap, dibuka, kecuali kepada orang-orang nang berhak untuk mengetahuinya. Nah, orang umpamanya, contohnya bejual permata, bejual batu, cincin. Nah, inya ni ada beisi yakut nang harga sejuta ada. Ada beisi yakut nang harga 500.000 ada. Ada beisi yakut nang harga 100.000 ada. Ada beisi yakut nang harga 100 juta ada. Banyak beisi batu. Datang urang. Nah, datang urang. Urang ni urang miskin. Urang kada baharta. Datang kepada ampun batu ni. Aku handak haja bautas yakut. Adalah beisi ikam? Aku handak jua mamakai yakut, ujar nang urang miskin ni. Nah, kita ni banyak beisi yakut, mulai nang 100.000 sampai 100 juta harganya. Nang mana nang kita tampaiakan lawan si miskin ni yakut ni? Nang mana nang kita tampaiakan? Nang harga 100.000 kah kita tampaiakan, atau nang 100 juta kah ditampaiakan? Nah, kalau pedagang ini pintar, kada mau manampaiakan nang 100 juta, kada bakal nukar inya. Kada bakal nukar, kada kawa nukar. Nah, ini berhubung ini orang miskin, nah ada yakut, nah ini bagus, dapat 100.000 harganya. Nah, bisa bejadian itu. Karena akalnya 100.000. Akal orang hanya seitu. Nah, demikianlah ilmu artinya. Ilmu kaitu. Ada ilmu nang ganal-ganal, ada ilmu nang sedang-sedang, ada ilmu nang disebut garaibul ilim, ilmu-ilmu nang ganjil, ilmu-ilmu nang mahal. Nah, ilmu nang mahal ini hanya bisa dikisahkan, diajarkan kepada orang-orang nang punya harta. Artinya punya harta, punya akal. Punya akal. An-nasu salasatu aqsam, awamun wa salik wa arif. Manusia itu ada tiga golongan. Ada disebut orang awam, ada disebut orang salikin, ada disebut orang arifin. Nah, orang awam, orang kebanyakan manusia. Salik, orang nang sudah mulai menata hidup di jalan Allah. Arif, orang nang sudah sampai ke tujuannya. Nah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Umirna an nukhatiban nas ala qadri uqulihim." Ujar Nabi, kami disuruh mengkhitab manusia, menceramahi manusia, memandiri manusia atas kadar akal mereka. Ini akal orang awam, akal orang salikin, akal orang nang sudah ma'rifat. Contohnya mislu la ilaha illallah. Inna lil awam laha ma'na, wa lisalik laha ma'na, wa lil arif laha ma'na. La ilaha illallah. Untuk orang awam itu ada maknanya. Untuk orang salikin ada maknanya. Untuk orang arif ada maknanya. Nah, kalau ada orang awam batakun, mun kita berzikir la ilaha illallah tu napa nang baik di hati? Ujar orang ni betakun lawan kita. Ini orang awam, orang nang kada menuntut ilmu hidupnya, hanya tahu garis besar-garis besar hukum aja. Betakun, mun aku berzikir la ilaha illallah, napa nang baik di hati, ujarnya. Nah, kalau ini orangnya orang awam, unjuk lawan inya makna orang awam. Nah, la ilaha illallah itu menurut orang awam artinya apa? La ma'buda bihaqqin illallah. Tidak ada yang disembah sebenarnya kecuali Allah. Nah, itu nang cucuk maknanya. Jadi bila ikam berzikir la ilaha illallah, dalam hati tidak ada Tuhan yang disembah selain Allah. La ilaha illallah, tiada Tuhan yang disembah selain Allah. La ilaha illallah, dalam hati tiada Tuhan yang disembah selain Allah. Karena orang itu ukurannya itu. Nah, datang pulang orang yang menuntut ilmu. Nah, orang ini sudah bagus hidupnya di jalan Allah. Nang halal, nang haram tahu, nang haram ditinggalkannya, nang ini diambil, nang baik diambilnya. Orangnya rajin menuntut ilmu, sudah salik. Nah, sudah salikin, datang lawan kita. Apa nang bagus maknanya la ilaha illallah tuh dalam hati mun kita berzikir la ilaha illallah, la, nah, lain lawan nang tadi artinya. Nah, untuk orang seperti ini bisa kita beri, oh, kalau ikam tuh maknanya la fa'ila illallah. Tidak ada yang berbuat kecuali Allah. Jadi bila ikam berzikir la ilaha illallah, tidak ada yang berbuat kecuali Allah. Tidak ada yang berbuat, nah, itu maknanya. Ini untuk orang yang sudah salikin. Nah, kalau orang yang sudah arif, lain lagi maknanya la ilaha illallah itu. Nah, nang ampun orang arif ini jangan handak diunjuk lawan orang awam. Arti la ilaha illallah ini nang ampun orang nang arifin jangan dikasihkan kepada orang awam. Didustaakannya kaina. Didustaakannya, inya kada percaya. Kenapa? Akalnya kada sampai ke sana. Qala al-Imam Ali karramallahu wajhah, "Hadditsin nas biqadri ma yafhamun, aturidu ay yukdzaballah wa rasuluh." Ujar Sayyidina Ali, ceritakanlah kepada manusia dengan kadar yang mereka paham. Apakah kamu ingin bahwa Allah dan Rasul itu didustakan? Nah, karena kalau makna la ilaha illallah itu yang punya orang arif diberikan kepada orang awam, didustakannya kaina. Allah didustakannya. Kenapa? Karena kada sampai ke sana jenjang ilmunya, kada sampai ke sana jenjang akalnya. Jadi berilah dia ilmu, berilah dia pemahaman supaya mereka jangan sampai mendustakan Allah dan Rasul. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi ilmu, baik ilmu bawah, ilmu tengah, ilmu atas, samuaan sama. Intinya adalah mendorong kita, memberi semangat kita untuk tambah ibadah kepada Allah, zahir dan batin. Zahir dan batin. Apabila kita menuntut ilmu membuat kita lemah ibadah, harus mundur. Turunakan dosisnya. Bisa ketinggian. Imbah menuntut ilmu tuh sembahyang dulu bagus. Kulir ini sembahyang. Nang takaji ilmu nitu. Nang dulunya lawan ibu bapa bakti, lawan kuitan bakti. Imbah mangaji nitu wani nyariki kuitan. Wani nyariki mama, wani nyariki abah, imbah mangaji ini nih. Nah, berarti tinggalkan ilmu itu, kada cucuk. Karena ilmu seseorang makin tinggi, makin hormat kepada kedua orang tuanya, makin cinta, makin bakti kepada kedua orang tuanya. Kada ada ilmu nang mengajarkan merendahkan orang tua, kada ada. Kalaunya ada, salah. Baik nang maajar atau nang menerima nang salah. Nah, jadi menuntut ilmu di tempat manakah, manakah, guru siapakah, guru siapakah, bila intinya menambah gairah ibadah, menambah banyak ibadah zahir dan batin, maka ilmu itulah bermanfaat untuk dirinya. Nah, kemudian hikmah yang ke-69. Ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam, Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. فيا أيها الراجون منه شفاعة، صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم.